tabo askal mwtai rok di berai wi tong ti prasani area rogo tak panda rok ni kaisa training cholewo panda pai khamane ne kaisa tui khalaiwo ni kaisa training cholewo bai kira tabo mwtai berai wi tong mani bu kaisa training ni cholewo tong ta wai sawo mwtai man phe yang simna saidigo tak ba hai ne hai te masa mwtai man philang ka phe kais masa kena kali no man phe te masa ke bin bu sai mohadeb no man phe getawo mwtai ro berai wi tong ani training ni cholewo tong diri prawo ba mental hospital simin ya psychology ni hospital sare nang nai ha omai kire sole wi to tabo tumang baila confidence level lo bo jago ungthang bai baila mental hospital psychology hospital lo se nang nai ha na asake training cholai tongo kaijak mani training cholewo tui khalai mani training cholewo tabo khena mwtai berai tong mani mwtai man mani de training cholewo tong